Ajolo wun ducu ma tye ka winyo tara pa luo tin kite wabedo i wang o ceng adek ki ceng adek. Wiye tye amito cako ki jolo panelist ma tye kany. Ajolo Mego Rose en tye ci calle pe tye ka nen ento en tye. Mego Rose ajoli. Opwoyo tutwal. Yeah, ajolo Lady Grace. Apwoyo bene. An apwoyo. Ajolo Rwot Fred Ngomukwe. Apwoyo apwoyo tutwal. Yeah. Ajolo Mera Caesar Public. Apwoyo tutwal. Ki ajolo Ladit The Ben. Apwoyo matek. Yeah. An dok mm. an tye adoro adoro European kite ceng adek ceng adek atimo. Tin watye ka medde ki caro lok kun wadonyo matut i kom caro lok ma tin waloko iye ni ni ojuk kwe cito ki cito i ot pa maro. Wamito ni wakwany acel ento wawiny pwony gin ango ma caro lok eni pwonyowa. Ci amito pe wugal kare amito lwongo Fred ngom okwe wek oya lok eni. Fred. An apwoyo tutwal, apwoyo dano ducu ma tye ka winyowa nyo ka nenowa tin. Kiti macalo moderator owaco, ah, wabineno lok kom ojuk kwer. Ojuk kwer cito icito i ot amarone, obedo caro lok ma Acholi pol kare gitiyo kwede. Polle gitiyo kwede ka inen ah, gin marac otimme i nge in kwero winyo lok, kwero winyo pwony, nyo ka in imito cito ka timo gin ma nongo cwiny pe mito, ci Acholi loko kwede kumeno. Um, maro i Acholi obedo dano me awora pien maro nongo onywalo it in dako. Ah, oweko Acholi i kitgi ka obino i lok me nyom, tek in icito ikwoto mini tabi ot keny, keny keto. Meno keny ma pe cung, kenye keto be ki i ot kenyo be giryemo wun okato be woko. Pien in itye ka cito i nyim maro, itye ka cito ka mwole, in itye ka cito ka nyuto keroni me bargain. Keroni me bargain en aye nyuto kiti ma in ibigwoko kwede odi, weko dano yubbe. Dano yubbe i yo ducu. I kine kiyubbe me miyo ngat mo bitelo tim ma en aye cito ka loko lok matek. Kine bene kiyubbe me weko litino bulu ma kingeyo ni gubibedo luleyo gin donyo i ot cito ka winyo pwony. Ci i kin jami ma kimiyo ki dano ki woko macalo pwony i yo me yubbe en aye ka icito i ot-ti tim ber bed ki woro ki dong yelle ki keroni ducu in pe ikwot i ot, pien ka ikwot i ot in iketo kenyo. Ci pol kare tye jo mukene ma kikwerogi, kikwerogi pien ni kingeyogi, kikwerogi pien ni kinongo ni tidi, ca mukene kikwero pien ni in nongo imeo keroni nongo pe, ci in pe idonyo i ot keny pien kiwaco ni itye ka cito ka balo keny en i ot woro. Now, ka wan odwogo cen i lok kom caro lok eni, an amito ni wanen ma lubbe ki kwowa, kwowa kare ducu. Amito ni anen i areas ma romo abic. Ka inen Rwot tye ma en tye ka doro pacone munywalo litino, ci tye komiti mo pa Rwot ma komiti eno tye wangeyo ni bene tek komiti ne tye very silent gin gibedo ka ngiyo litino ma Rwot onywalogi kit ma gikwo kwede weki laleyo ki jul ka kitye ka ngiyo litino enoni kingiyo kitgi kingiyo jami madwong adada oweko i Acholi laleyo pa Rwot pi latin me acel nyo pi latin me agikki. Laleyo pa Rwot obedo latin makwiri. Ka in inen i kit me doro ker pa Rwot, in kijuki, ludito juki ni in to kong in ibed ki woro ba, in to in pi laleyo ba. Man amito miyone macalo. Adukki me wiro Rwot mutimme cabit ma pud okato en, ladit Ojara Justin lawot me adek. Omegine mukene i kare ma gicako yenyo Rwot, omegine mukene gucere. Amito tic ki leb ni gucere. Gucere pien onongo gitamo ni ka gin gikelo wigi ci gikwanyo ngat acel ci giwiro Rwot. Ento Rwot yo tye ma kicimo kwede pien nongo kong kijulo con. Nongo bene ma wonne pud pe oto, ca mukene nongo oloko i kome, oloko kwede, omiyo lane. Oweko gin mutimme i bwobo ma meno pa Neya en aye wa ot owang. Ot pa lacer lok acel mukelo wiye puli en aye ni Rwot. Mac oture mege i ot ma bene dano pe ongeyo ento ot owang. Mapat ki gin enoni, jami mutimme kunnu obedo dwong ma dong pe dong watwero wacone i wi yamo. Meno tye macalo adwogi me kwero lok ma onongo kiwaco, pien kiketo litino ducu piny ci kiloko kedgi nio ma dong kinongo ni kitiyo dong me agikki kiryeyo litino pa Rwot. Ci ka kiryeyo litino pa Rwot-ti, ci kicako lamo gum i komgi. I kare ma kio i kom ojara, bul ker okoko kene. Ma dong bul ker okok kene ci dong giwaco, 'Aa, man aye Rwot. Jo mukene dong pe dong kioro wa botgi, pien onongo dong kiyero. Ci jo ma gin kibedo ka jukogi okwer pe guwinyo lokki, adukkine pe obedo yot i komgi. Oweko bedo yot tutwal ka cwali me waco ni, 'Ee, wujuk kwer wa icito icito ot amarone. Me aryo, i kare me lweny, onongo tye lok mukene ma kimiyo ki lwak. Wun tin pe wucito wunu i yo alero, pien ni jo-ni ongolo yo. Ada ka in icere me cito i yo alero, ca mukene lan man goyi, ca mukene kimaki, ca mukene kiceli, ca mukene bene nongo awano, ca mukene wa to bedo tye. Acholi lokke poyo wic co ni awaco kwa juko kwer. Acholi kare ca obolo caro lok ni ojuk kwer cito ki cito i ot amarone. Kom kare ni ma dong tye ka dugo rac loyo aye kit me julo bulu, kit me nyuto yo matir ki bulu. Pien bulu ma kom kare-ni gin giwaco ni gin gitye i dot kom, gin gipe i mwaka moni me PO box. So kit i kare ca wan watiyo ki PO box kono 602 Gulu ma nongo in ingeyo ni megi litini wa i gin nongo gipe kenyo. Gin gitye i lobo manyen, gin gitye i dot kom ka ma jami ma kitiyo kwede weng level ne oilo ocito malo. Ento ducu weng dok cene caro lok ma Acholi waco ni gin ma ladit neno mubedo abeda latin pe neno kite ka oito yat mabor nining. In iwaco ki latin iwaci latin pe icit ka bedo ki gurup maraco obibalo anyimmi woko. I nge kare manok, inongo latin ma onongo tino ka kwan maber, performance-e cako dugo piny. Inongo latin ma onongo latic matek gang, level me ticce dugo piny. Inongo latin ma onongo kare ducu nongo tye gang, latin dong cako dong dugo late adada gang. Inongo latin ma onongo nyinge bene pe winyo jami maraco, Ca mukene en dong bedo akwongi mi mak, kicako makke i kome pien kinonge ki gurup maraco, jo maraco-ni gutimo bal ci dong kigwaro dano, kicako kigwaro en. En ki kec kome-ni dong cito dong deno can. Acholi dong koko koko bako doge-o. Ajuko latin kwer, Acholi kara ca owaco ni ojuk kwer cito icit i ot amarone. Ca mukene ka dong inen oo wa i two, Acholi dong bako doge ka twoni, ajuki kwer nyara, ajuki kwer woda. Acholi obolo caro lok ni ojuk kwer cito ki cito i ot amarone. Man dong pide ineno, meno dong koko, koko to eno. Actually, caro lok eno-ni meno koko to pien nongo dong oballe-o. Gin mukene ma amito temo kelone en aye ka in ineno kit me tela i rwom mapapat. Amito miyo i Africa kany lutela madwong ma i cawa-ni gurwenyo ot, gurwenyo jamigi, mukene gurwenyo kwogi pien ni kibedo ka jukone ni de wek tela obedi kareni dong oromo. Ento en jemo. Wan oneno Muammar Gaddafi kwone orweny. Wan oneno lutela madwong ma kwogi orweny. Ma ka inenowa macalo dano nongo wawaco ni ka onongo guwiny lok, onongo guye ao ki i tela wek ngat mukene ole ka onongo gitye makwo. Ka onongo guwiny lok, onongo guye pwony pa dano, onongo ka pe gupoto kwir. Pien kibedo ka juki ni kit in itye ka kwo kwede-ni, i kwir ma bino-ni in pe ikato. Kibedo ka juki ni jal in dong pe dong ilany cente, in rekodi dong rac. Ca mukene ilanyo weng idonyo i den ma i ngeye kelo wa to. Nongo kijuki. Ento en kit acwali wa en ojuk kwer cito icito i ot amarone ni in dong ka icito ka kanyo ito ma in aye pe icwinyo mace ma ca mukene ito nongo orubbe nongo ki kalara gini dong nyamo wangi ca mukene dong nyamo wangi wa i agikki me kwoni. Ci carolok en ni ojuk kwer cito ki cito i ot amarone ni carolok eni tye i kin carolok ma pigi tego loyo. Ma ka inen latin ma owinyo pwony, latin mucito ka niang te caro lok eni, anyim ma latin eno-ni bedo ber pien nongo obitiyo i yo mupore, nongo obikati ki neno mupore. Be dok latin ma owinyo pwony Latin neno ni gum tye i doggolane, gum tye i kwone kare ducu, pien jami mabeco ducu woto bino bot en. Piene ni kite ma en obuilding kwede foundation ma mege, a obuilding i yo maber. Dong weko caro lok eni tere dugo lac dok twero bedo guti me alokaloka me kwo pa dano weki anyim obed maber. Pe ka ikur io wa i nongo peko, ci dong icak loko ngeyi ka tango cingi ni wukonya do, wukonya do odiya-u. Kun tena ka onongo in iwinyo pwony, nongo in pe ibibako dogi pien gin ma weko ibako dogi pe, pien ni nongo in ibitiyo i yo maber. Ci meno wiye wiye gin ma amito ni an awaci ma lubbe ki caro lok man matut ma angeyo ni koni luwota ma gitye i studio gubibedo ki kero me miyo kit gin giniang kwede i lok kom caro lok eno-ni ki dong watwero tic kwede nining me konyo Acholi ka watiyo kwede i yo maber waniang maber ci konyowa pien tye ka nyutiwa early warning sign tye bene ka nyutiwa yo ma watwero preventing kwede peko ma nongo tye ka bino. An apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal lok ma in ikelo Rwot aa dok iweko waniang mada te lok ni ojuk kwer cito ki cito i ot pa maro. An amito bino bot ladit Deben angeyo ni gwok ngeyo ni tye ma imito imed kore. Apwoyo. Ya an aromo medone manok. Um, Fred oloko maber tutwal. Uh, maro ki woro matek ma omiyo kadi wa en ludot kom ma kin nini inongo ni bene pud gingeyo ni maro myero kiwor dok bene giworo bene maro. Um, I kare mukato angec, wan oloko waboko lokwa moni ci obedo calo dano polle dano tero calo goga agoga wan kukalo mac. Cet en aye tye gin agikki ma ngat mo keken kono in i lapaco ma tye ka jolo lunyomi onyo gwok wun mukelo limmi omyero wukwat i ot pa maro ci ojuki pe ni nyinge ojuk. Ento kita kadi ka in i later lok twatwal kilwongo nyingi ni ater-ri ni, en omiyo ojukke nongo dong kiwaco ni in ngat a pe winyo gwoko nyo ngat ma kijuko kwer. Ci kom lok onongo tye ni ngat ma nongo tye ma winyo coron. Ka in ingeyo ni itye ka cito kunnu, lok tye, pol kare won kom en ekatti ki lok macalo meno. Ka in ingeyo ni ii nyo gwok icamo gino mo ma pe iniang iye maber, ma iwinyo rubbe rubbe, pe iting tyene kakar me donyo i ot keny. Ka cagwoko nyo dong iri ariya ma nanen ma iromo tamo ni ca eni kono iromo bite manonok keto nongo ka calo piri tek i ot keny tyen lokke ni nongo myero kong in ilim coron-nu ma pudi ci ojuk kwer ni dano ma onongo gen peke i kome. Pe ni gwoko nyo ni dude bwoto tutwal ento onongo kineno kondicone ci kiwaco ko in pe iciti ci wang lamme kineno wa ki i ot ot keny ma dong lanyig bul ocoto. An abedo i keny ma be dong cito kok iye. Ki gum maber ki nini, kinongo dirone dong pien jo okene awinyo dong gukelo me nyeko in icito myero iwot icita kakar i kenyo lawoti mere wek obal kenyo ci I yo nge lacen, kiloko dong ludito wa ka in icito ikwoto cito ka kwany dyel dong cit iyo kekeni ci gin enoni omiyo kode itye ka cito calo ojuk kwer onyo dong ko olo to nongo dong option moni dong tye ento nongo dong ilano dano pien lan me cito eni lan mararac mo i ot amara ma pe tuko tuko mega gire ma abedo iye ni dok jo pa amara aye dok gukwata ma dok bene dok obedo pat manok pien apenya wa icito kikwato ki kwene ka keny ket ci dong onongo pe waniang maber ci yeah, uh, yeah, dong mere uh, me dok i carolok ma tye li eno-ni tyen lokke ni kare ka ce nongo ni in nongo imito cito ma nongo myero igwok woro i komi jami mogo macalo mistake macalo eni myero in pe iye otimme i ot pa maro. Pien kit ma winyo Fred otito maber, nongo myero in ibed mapek. Dong, ojuk kwer labolle dwong ka ni an awacci bene. Ki gum maber, Fred oketo calo pa lucungu mukene ma gin kijukogi giwaco jal wun dong wukato ku pud gukwero guwaco gin gicito gin gicung ci ada bene gupoto. Ojuk mukene tye i keny wa jal keny ento pe obitiyo ba in to ngat eni ngene pe cito kakar pe winyo aa eni dong an dong ato pire o kuca wa i nongo twak ange ci dok doko bene en ca lok moni bene dok tye ni ange tye en lyet ci ipo ni nongo koko keken i yo nge lacen. Dong ka pe wan obedo ka tic ki ca lok eni maber ci wabineno dano madwong gubidoko ojuk kwer. Um, An angeyo ni wun jo mukene lawu wuneno vidio moni ma an aloko iye ma abedo live kun to moni otimme malit tutwal. An abiko ni. Gin mumiyo latin nyako-ni okwanyo kwone, ka kiyenyo koro maber, mono kono i caid kwene, kono i caid kwene, olo to nongo ojuk kwer obedo tye iye. Latin nyako-ni oto to malit, odereo, omato yat-to. Man eni gin mutimme ki lawor-ni. Lawor maca murubo lawor ma lokke pud tye matek. Warwenyo dok Deben dok do. Deben, itye ka winyowa? Okay. Um, Network nen calo. Yeah, ka odiko wa piny kare me medde. Abino bot mego. Mego dong. Ah, pe watye ka winyo dwani ba? Mm? Iromo diyo cok? Mm. Um, wuti muted aye ba? Mm? Lady Grace, ka in kong gine. Mm. Eh, do winya? Eh, yeah. Wawinyo Eh, dong. awe an apwoyo tutwal. Lok mabeco dong lutino awobe na atina ni guloko maber adada. Kadi dong an abed ka nwoyo ne en lok acel-li pe ber tero cawa nono. Ujuk kwe in ka ibedo i lobo kadi in ladit kadi in latin ka kiwacci lok moni kikwero pe iwiny cung mak birek ti ki gin ma kiwacci ento ka in imedde ki kori icito gin mo timiwa marac kun nongo kijuko ni kuca pe iciti joni caa-ni gitye marac kuca-ni myero in iwiny winyo lok ber ka in lawiny lok kur idonyo i peko ma en caa lok eno ni kite kiwaco ni ojuk kwe cito ki cito ot amaro ni Acholi tye ki caa lok mabeco tutwal ma caa lok gi ducu me pwony ma gipwonyi ma in bene iniang ngo ma ka wii tiyo myero ilub cik pa Acholi iwiny pwony ma Acholi pwonyo i pwony i caa lok. Caa lok eni cet cet ma kikwato ot amaro ada doko gin marac keto keny. Acholi tye ki jami mapol ma gin gingeyo ma myero wan wa ka onongo dok tye iye wan dok wacako wunu pwonyo lutinowa ni acel ki caa lok Acholi. Caa lok konyowa tutwal i kakawa, pwonyowa bene ci pe dong abal kare malac tutwal lok ma acel pe Acholi waci lok acel pe lubedo lok mabeco dong lutino awobe ni oloko an apwoyo. Apwoyo bene. Lady Grace, abino bote. Apwoyo apwoyo viewers, apwoyo dano weng. An amoyo dok obino aye dwana en. Ci kweyo kong dok wumi ngat mo ka dok aduga ka amat pii kong. Apwoyo. Okay. Caesar Public. Iromo dok. Eh, an apwoyo tutwal, yes. Eh, calo lok eni mere dong en wire around lok me me winyo tam, me winyo tam pire tek. I actually pol kare jami ma jami ma ngat moni timo nyo nyo jami ma kaka moni timo jami ma jum moni timo ni tye iye tam. Dok nongo dano ma dano ma tye ki diro nyo ngeyo jami mogo tye ma gukato ki iye con. Ci miyo kare bot ngat moni ka ma nongo in pud peya itimo gino moni ni ka inongo tam ki bot ngat moni ni ki bot ludito kadi kadi nyom eni ma nongo dano cito iye ka tero keny cito giwaco ni ka moni tye ma in icito igony iye kong bot lakwena ma nongo cokcok kenyo tyen lokke ni kubbe enoni weko in iniang jami mogo ma gwok nyo onongo pe ya iniang tutwal pien ngat moni macok kenyo ni en aye niang kit jami mogo ni kaka kany ba giwoto kuman giwoto kuman giwoto kuman ci wuteno kwot kacel jami mogo ni timme. En dong ma lok kati kwede ni ojuk kwer ni. Nongo dong gimini tam i kom jami ma nongo myero in itim, ento dong in icito dong ki wii me me timo jami eni. Jo moni-ni kaka moni-ni gucito dong gutimo ki wigi ci gucito ci nongo peko i ka moni ma gucito iye labongo nongo tam nyo labongo winyo tam moni ma kiminigi-ni. So man rwatte ki miyo tam ni ludito ngeyo ni i kare moni eni pe kare me cito i dog kulu kare moni eni pe kare me cito i dye tim ma nongo lee tye mager kare moni eni tye ma rwatte ki jami moni so gin mo keken ma in itimo ka dano ma in igeno tye myero kong in ipenygi an ba an abicito atimo gin eni wun wutamo iye nining? Ci dano miyo dano miyo tamgi ci ka inen gin moni tye ma ma pe ber ngat moni ma juko in ni nongo en oniang ci in bene iniang ki bot ngat eni pingo gijuko in i me timo jami moni eni ma nongo myero in imito timone ni. Eni dong bedo dong dong ni ka dong gimini tam ento pud icito anyim ki tic ma kit eni dong giwacci ah man dong ojuk kwero giwaco ite ni ni myero pe otim gin eni but pud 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 ocito giwaco ni joni pe gutim gin eni but pud gumedde anyim gucito gutimo weko dong en giwacci icito dong kede kumeno ma nongo pe iyubbe tutwal nyo onongo myero in pe iciti i nyom moni ma tye ni in dong icito iciketo keny woko pi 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 ticca meri i gine i ot keny kunu. So man eni pwony mere matek mada pwony matek adada i kit me i kit me kwo pa dano. Pire tek ni miyo ka in itimo gin mo ma pire tek gweny tam ki ngat mo ma in igeno gweny tam ki ngat mo ma tye cokcok ki ka ma in icito iye ni ci in ibinongo pwony mabeco ki iye. Calo lok acel mere dok pud odong kany ma wakoni wa medo kore. Apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal bene. Ah, Christine Luremo in dony. Eh, apwoyo, apwoyo amor weng. Ah, an pe dok tin pe atye ki lok madwong tutwal ma lukke calo ki caa lok eni. Ento gin ma dok otimme kibedo iye dok apwonyo lok kom ojukke mabor malac. Pien ni yang ka ce ojuk kwer, man dong kit ma dano eni weng gigonyo tere oko ni inongo ni ojuk kara pe nying ngati mo, ojuke bene pe ngati mo. Ento ibidwogo kibicako lwongi in ni ojuk ka in pe ilubo tam ma kimini. Calo me cito ki cet gang pa maro, gang pa maro gang ma kiworo, Gang pa mar, gang ma jami madwong, gang ma kiworo. In laco tutwalle ma inyomme i dye kal eni, pe ituc mi caa mo keken calo itye ka wot ka dore ci aa angolle ki i dye kal eni amorowu ba, pe kumeno. So gang ma kiworo nongo en nongo kitye ka poro ki jami mogo tye i wi lobo ma pigi tek. Me lapor, ki calo kobedi ma kobedi ni ka ot mo tye ka wang, kilwongo jo me fire brigades Cik pa fire brigade waco ni ka in ineno ot tye wang ring woko, dong pe iring idok i ot. Hmm? In dong pe iromo timo gin mo keken. Ento ka in iringo idok i ot-ti, polle weng ibiringo ibidwogo ka ikato woko nongo iwango marac adada. Ca mogo bene pe ibinongo gin iringo me dok i ot ka gamone-ni, mogo kadi bed dano, kadi bed latin, mogo bene pe ibinongo pien latin-ni oringo okobo ki i rum-mi enoni ka ma in iweko iye-ni, nyo dong dano aryo dong giwang kenyo. Ci lokke mere nen calo kit ma yam wan wadongo kwede wan lutino, pien ka ojuk kwer, ojuk kwer cito ki cot ot amar, wan nongo watamo mere ni ojuk ngat obicito ka nyom nyo gubicito ka nyom tutwalle ni ot amar. Ento pe kitero in other perspectives ni gin mo keken ma dong yang kipwonyi ni kitimo kuman pe iloki. Ibicito ibimoko oko. Ka dong kititi kit me timo gin mo pe icito ka ma kiwacci ni myero ibed ki woro bed ki woro. Pe icit ki dit wic ki gubu icit imoko oko. So an pe abiloko madwong, I'm just learning, tye atye ka pwonye loko juk kwer en. Eh, apwoye. An apwoye bene. Ah, Lady Grace, adwogi boti. Apwoyo, ah, apwoyo viewers ki dano weng ma ki jo mukene ma guloko bene dong lok maber lok ojuk kwer ni. Ojuk kwer ni en aye bedo wacci ni ki bot Acholi system ma myero dano weng olubi. Eh, pien Acholi jami ne weng kadi tedo dek, kadi yweyo dyekal, jami weng ah, kipwonyo dano apwonya. Ci en pwony eno ni ka dong kipwonyi kit me timo jami weng nyo kare me gini eni nyo pe itime ni pe igam lok ki ngat ka inongo dano en aye ka in dong Kitiko weci pe itimo dong en aye kiwaco ni ojuk kwer cito i ot amara ento pe ni pi gang ot amara keken i kwo weng pa Acholi ka ma pwony pien Acholi pol jami weng gipwonyo dano pe ki yam macon ni jami weng kipwonyo step me timo jami weng tye in bene ka inyomi gin oweko kong ka nyako Acholi ka kitero bedo kong gang adane pien kimiti kipwonyi Jami weng kipwonyo dano kit me timone, kadi lutino, kadi ngo, kadi jami weng kipwonyo dano. Ento ka dong in dong pe dong itimo jami enoni, en aye acwali wa aa ojuk kwede oce pien kipwonyi. Nyo kiwaco bene jwi ni in ka gin moni tye ke peny dano, peny tam ki bot dano mukene ma peya itimo gin moni. En aye lok ma an aromo medone pien lok mapol ma bino-ni Rwot ngom okwergi dong owaco mapol lok pwonyowa maber mada. Apwoyo. An apwoyo mada bene. An amito medo me lanokke. Dok kono amito dok i lok ni pol pwonye ni ka i kit me acwele nongo gipwonyo lutino awobe. Pien gin aye gwok nyo gicito ka nyom nyo kilwongogi ka nyom tye wek gucit gunen gin ma timme. Ah, but myero wange ni bene pwony nyen mako latin anyira. Tye onongo latin anyaka mo ma onongo tiyo i opic. Ci dong ladit tic pwonye ni in ba gwok cawa me tic. Um, dok mar tic. Bin nongo i tic labongo keng. Ka cawa me tyeko tic oromo, itugo ityeko gipoke woko acel, um, kit ma mitte. Ka dok kirwatte dok nino ma nino mapol myero ibin nongo con. Ci dong okato kare malac ma nyako-ni pe timo kite won tic tye ka pwonye-ni. Pud o late i tic, keng tic a bene ki i dog tic con ma nongo pud ca me tic pud tye. Ci dong en dong obolo dong carolok ni, A ka en pe pwonye, ci bicito ki cito i ot pa marone. A ci nyako bene opyem ni, A en dok en en dako, en kono marone tye. Ci dong okato kare manok en ladit ticci bene dong okobo tic woko ocito ka mukene. Ladit tic manyen mubino-ni owaco ki nyako-ni ni, O ca me tic ca con dok mar tic, dok ka ca me tic dong otum ki a weng lawang acel. Nyako-ni pe omedde winyo lok-ki ci dong ladit tic manyen-ni oryemo woko ki i tic. En dong obirwatte dong ki ladit ma wiye atir-ni. En aye dong penye ni, Aa, tic tye ka wot nining? Ci dong en gamo ni, Aa, ladit, tic dong peke, kiryema woko ki i dog tic. En aye dong en dong dok iye ni, En aye dong eno gin ma nongo an awacci ni pe icit ki cito i ot pa maroni, en aye eno ma nongo awaco ni. Dong pwonye eni pwonyowa ni peko atwom ma gwok wabipoto iye ma wanongo cako kene a i kom kwero pwony ma gwok nyo kiminiwa. Ci dong cito kwede, icito ki cito i ot pa maro. Ci dong pwonyi pi wan weng pa co ki mon weng pe mon dok pe otam ni a gin gin marogi pe kit ma onongo dako ni tamo ni man pwony. Mm. Okay, um, amito bino bot Lady Grace wek kong wakwanu dwan ma gwok a ki bot lwak. Okay, abikwano gire en dibend dok o dropping out oh, so mm. uh, Siga iromo kwanone ki boti kenyo. Ah, Caesar, you're muted. Hmm? Caesar, you're muted. Caesar, you're muted. Mm. Um, Jo, uh, Christian, iromo kwano. Caesar, you are muted. Kone. Yeah, my system eh, temperament eh, right ba? Ah, okay. Winyi dong. Mm. Yeah, They're jumping up and down. Ka ngat mo tye ma romo kwanone. Mm. Eh, Christian iromo kwano wa? Christian, you're muted as well. Mm. Okay. Message eni oa ki bot ngat ma kilwongo nyinge ni Okot Oryem. Okot Oryem en a ki pa jok bedo i Canada. Kono dong nying Saskatchewan. Eh, wajolowu, wan be wajoli Okot. Diben and his own show today. Moro ocito bot Diben from Okot Oryem. Lanyut me ojuk kwer ni en aye en ocan survivor kikome. Tye, okay, ocan survivor tye latin awobi mo ma tye bedo young ma tye gulu kuca ma bedo ka dwok mako dwone mako dwone mako dwone ci recently kilwongo ni ocan survivor. Ci en dong lawobi ni tye ka waco ni ojuk kwe en aye myero dong kubed nyinge obed ocan survivor. Eni meno mere tammi ba wan jo me tar pa luo wa gonyo te lalok agonya Tek in dong iniang kuman ci dong iporo ki gin moni en aye pire tek. Ee, apwoya. Mm. Ah, dok namba aryo, Joel, Joel Ling. En dok ocoyo mere ni from Labongo. Juk mo ma atir kun kiwaco ni, ni life is full of experience. Obyeko kuma juk mo ma atir kun kiwaco ni life is full of experience. Gwok wek ni juk mo ma atir. Kun kiwaco ya. Dok mukene tye kadi wan wanongo. Gin aryo enoni keken. Yeah, um, lok ma Joel owaco um, bene, uh, yang mono mo owaco ni, ni experience is very expensive. Ka in dano maryek, winy pwony. Na ma doki, wek ka itimo gin mo oneko, itimo oyot. Ka iweko iter obed experience, you, you might find it very exp expensive. Mm. Mm. Yeah. So gin aryo enoni. Yeah. Okay. Okay. Yes, um, man bene dong um, um, pe ange ka gwok nyo tye ngat mo gwok med, mito medo dwan me nonok. Rwot, Rwot tye? Fred, An atye. imito medo dwan me nonok? No, da myero waciti me aryo na aye. Hmm. Ka ka no pud cawa tye. Ah, cawa tye. Mm. Ah, okay. Mm. Ci dong waciti? Yeah, in wacit dong. Mm. Okay, apwoyo. Ah, me aryo watye ka neno carolok ma waco ni latek keng wi ogwang mutwo. Carolok eni tye very complicated pien me acel. Ogwang pe gin amwoda i Acholi. Ogwang in dong imwodo ogwang nongo piny oloyi. Ento Acholi bene i kitgi gin giwaco ni gin mamit loyo wic dong peke oweko Acholi ka in iwinyo wer ma giwero ni wi lajwa mit loyo kome ki mapol ata. Acholi bene i kit meno waco ni gin mamit bedo ka mukane. Dong ka inen Acholi mito motivating latin ci waco ni in icit itim gin ma aori iye-ni, ka itimo ci abimiyo it in mic, mic enoni twero bedo pwoc, mic enoni twero bedo gin ma kome nen, mic enoni twero bedo gum me dog ma nongo kilamo wek latin obed maber. En gum ma kimiyo ki ngat moni pien oye nyo otyeko dogo kodi ma kimiyo ite, en aye ogwang mutwo, wi ogwang mutwo eno. Wi ogwang mutwo eni Acholi dong okano akana, Acholi mito ni in inge ni i kom cam ma gicamo kero bino iye, i kom cam ma gicamo weko diki neno diki ento gin mukane i nge lok me wi ogwang mutwo-ni en aye gum ma lobo pe twero miyone ki dano ma in inongo pienne ni kiti obedo atir, pienne ni in icobo gin o ma kiori icobo maber. Man terowa ni ngo ka watye ka lok pi tin ki pi diki? Ni pol kare leb munu moni ma waco ni endurance jalle pi kare jalle ki kanyone pi kare malac wek icobi inong gin maber dano manok aye gin gicito iye. Leb munu moni ma waco ni resilient en aye kero ma in inongo i nge poto ma weko ia ni wic dok imedde dok ipoto dok imedde paka in icobo dogo kodi ma megi. Labolle i kare me lweny i kumalo me Uganda, dano madwong orwenyo kwogi, dano madwong orwenyo gen. Ento oo ka mo ma Acholi okatti ki lok gin mo ma giloko muno waco ni slogan ma waco ni Acholi tum kur. Acholi tum kur-ni lok enoni omiyo kero ki dano oweko kit ka bed ni jami madwong obedo ka timme i Acholi, Acholi pud a waco ni Acholi tum kur. En tum kur-ni nongo mito ni en ibed kwo, ibed i kin jo ma pe obitummi, pe obiweko Acholi tummi. Ci dong i agikkine Acholi ma gulwenyo matek gi onongo moce, Acholi ma guwinyo lok gunongo moce, Acholi ma gucungo ki tyengi aryo ni rit gunongo moce. Acholi ego-ni gucamo wi ogwang mutwo ma onongo okanne wa i te atabo ci kionyo lagi i wiye ci ogweyo lagi paka oo ci owoto ka maleng. I kare ca bene kit pa Acholi ka in icito i gang ma ludito gitye ki yo me pwony in parables, parables Acholi mukene gitimo in action ni mego lwongowu ka cam ci yabo wi dek ci in ineno olagi ento ite olagi-ni nongo kikedo nongo otwo nongo kicano acana i tere jo ma cwinygi ngai gin gikwero camo cam meno-ni jo ma gineno anyim. ma mito ni en dik ico ki kero wek icit i poto kato me ka boto lagi ci gweyo me acel gweyo me aryo me adek royo cinge ci nongo got mo ni kung ci diyo got-ti nongo yom yom ilo ka maleng nongo otwo ci loko ngeyo ki lawote mukwero-ni ka dong mwodo mot nongo woto i bwunyu ci kudiko coo ma nongo tye nongo kikero en lukwer lokke mukene dong pute lacen nongo ongweyo ngwec pinye dok olokkeo wek an bene amito ento nongo dong en okwero. Ka inen in kioro in, in ijemo, in irwenyo gum ki i komi, gum ma a ki bot lunyodo, gum alama in irwenyo, in irwenyo gen ki i komi, in irwenyo anyimmi pien pe gitwero keto paco i cing in pien nongo in inyuto kiti con. Ci dong en wi ogwang mutwo-ni dong in ikeng. O wa ka mo ma ka inen in ibedo ka timme kumeno, gin ducu mabeco, ludito lwongo latin moni ma ye o-ni, en ityeko nongo moce. Ka dong bene oo wa i poki wa aa ko eni ba kong dong okur Cica odugi ka opokiwu. Ca mukene nongo Cica aye nongo latin matidi loyo ci kitingo gimiyo i cinge ka dong en dong ngido dong i cingwu. Ma ca mukene cwero i jo madongo ni malit ni pingo kigeno latin ento ni inge gen enoni tye ye o ma latin ye o. Tye kirikiri moni maber ma kelo alokaloka gang, tye diro moni ma wun jo mukene wupe iye ma weko paco bedo ki yomcwiny, tye neno moni mabor ma in ineno ni latin tye kwede i paco ki mar matut ci weko gum ki jami mabeco weng tiko bino i cinge pien nongo en obedo lao maber, en obedo laneno maber. Ci Acholi dong waco ni, Man dong nongo wi ogwang mutwo, nongo gin mamit, nongo gin maber, nongo gum, nongo lam maber, weko dugu ngat ma doro paco. Ma eni bene pe bor ki carolok ma naka nen wan obedo ka lok iye. Ci ka an akelo man i agikki, Ci amito ni awac man, ni paci madwong i Acholi ca-ni gurwenyo genne i kom litino. Pien in iwaco ni latin otim eni, latin timo ca-ni. Pyem kit i kare ca dano bedo ki pyem ma ca aparacel inucu nongo litino guco gitye dong ka yubo dong kweri ca apararyo ena piny boke-ni nongo dano tye poto ki kweri. Dano cito i awak, dano timo aleya, ngat man nongo tye ki potone-ni. I caa-ni wa maditte ma nongo okelo dako tye ki dako gang a kudiko penyo mine ni wabitedo ngo tin? In dong i won gang ba itye ki dako ki litino ento gum ango ma kingulo i cingi? Gum mo ma kingulo i cingi pe. Oweko ludito mukene ka dong tye ka weko lobo Iwinyo waco ni an gira abicito e, ento angeyo ni ganga dong ogikke i koma. Ci inongo ka en ocito, i ngeye araca keken aye dong bino, winye nongo pe, lweny malo, jami mabeco ma ludito otimo ducu kibalo oko, ber bedo bedo pe, nying lingo weng. Labolle wan watye kedgi gudo kany. Tye labol mukene dong wacce i social media pien lit. Wan obedo ki ladit acel ma nongo nyinge Odit. Odit obedo ki petrol station nongo kilwongo ni Agip. Odit nongo dano mulony mada. Ento i cawa-ni ka in ibino gudo ilwongo nying Odit inongo peke. Lok eno-ni cwero i wan ma onongo wangeyo family eno-ni. Cwero iwa pien ka ma dong lobo dong otero iye famili pudit, otero dong famili pudit ka marac pien laleyo pe. Co kodi jami eni mito acol obed ka nenone pien wan eni weng wan luwek lobo ba ka ninone oromo. Ento ka waweko lobo wawek nyingwa obed tye ma kiboko, ma kicimo jami ma wan nongo watimo ma wan oweko litino ma nongo wan ojulugi ma nongo ka tye ka wot wa eni wonne kikome ki ticce maber-ni tye ka medde ki dogo kodi ma wonne oweko. Nen wonne oweko onongo lapiny can oilo malo. Enoni aye waka ma wan ber wabed kwede kare ducu. Wek en wi ogwang mutwo-ni wan onongo wabido mitte. An apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal lok pa Rwot. Yeah, an amito medo bene manonok i kom lok ma in ikelo. I kare ma Uganda obedo ka marking the 50th anniversary of independence, ci dong karatac ma kilwongo ni New Vision oyero ni nga ma myero waco lok i kome, dano ma obedo through the independence. Ci kiyero acel mo ma kilwongo ni Venancio Okello. Wun jo matino nongo pe wungeyo. Venancio Okello en aye obedo nongo latel wi police band. En ka police band dore i nino ducu me kwer independence weng nongo en tye ka telo wi police ma tiyo ma kome mit mada. Man dong nyuto ngat ma ngo ka ngat kome mit bakcice bene tye you know. Venancio kono myero acak ni en obedo latin wogo. Kare ma en pud onongo tidi en onongo mito mada me cito ka kwan laidi ci odonyo bene ento oloko nyinge odoko Venancio pien kare ca onongo kilwongo ni Laibi Teko. Gigamo lutino Katoli keken ci en onongo mito cito ka kwano en tic cing-ngi. Ci oloko nyinge ci kigame bene okwano. Kare ma otyeko kwanne en odonyo i keya, keya man ma ka dong wac nuktane ni KAR ma cung pi Kings African Rifle. Odonyo i mwaka 52. Dong obedo i keya, tic ma en otiyo ma nongo nen ma kome mit tutwal en obedo latel wi band me mony. Ci onongo tye ka tic i te muno mo kenyo. Ento pe okato mwaka malac tutwal dong obino dong ma ki disbanding en King African Live pien ni lobo Uganda, Kenya, Tanzania gin weng dong onongo loc ken ci dong kony pa Kings African Rifles dong pe dong ci kicwalo ki gang ni wun dong wudok gang. Ento ah, en dong ocwalo dano ki lub kor kelo lwongo ci ocito Kilwongo wa i gang ba wa i gang wa bwobo kibino ci um, ki kinongo kelo mm. ci dong en owaco ni ah wan amito ni in idug wanongo tic iri mm. Wanongo tic iri en me telo band mm. Ci ka an awaco wunu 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 byek-ki kwene ma inge ni en onongo iye tic En onongo tic i Kenya Police. Kitero me telo wi Kenya Police Band. Oa ki i Kenya odoko police. Ci obedo de i police nicakke Kenya Police nicakke ma Kenya onongo loc ken. Ma nyuto Kenya loc ken, kwero loc ken weng ma gitimo nongo police tye ka dore iye, nongo Okello tye ka telo wi dano ma odoko larem gine Kenyatta o. Pien yomo i dano, dano pong. Ah, en Kenyatta dong ka dong dano opong nongo dong ah, dano bino dong en dong myero eyung lok bene wek dano owinj lok. Ci dong i kin wele ma obino i kwero loc ken pa Kenya ni onongo obedo en Prime Minister me Uganda ma onongo obedo bote. Ci dong Okello onongo blending very well with Kenya. En dong Kenyatta kwelo ci oboto nen ba latel wi band ni ba nyi Okello en obedo la Uganda. My goodness me, otugi tero yiro bote ko dong. Obote dong oneno mo, ah, en bene myero inen ni ci oyubo police ki band. Ci dong en ooro um, Alex Ojera ni in cito iyenyo Okello wek obin obed obin ka telo wi band me police Uganda. Ci dong onongo dong okugo dong niang giwaco ni kalwok dong odok ka twoko do. Okello dong pe mito a. Obedo i Kenya naka until 1968 ka dong obiwinyo dong lwongo dong ma bot ocwalo. Ka dong obino i Uganda en dong ocako dong telo wi band me police ni. Bange i kin ka ngat mo oneno Okello doing his best, you know. Yes, yes, aneno. Aneno. Wan weng waneno. Tye, ah, wacito weng ka neno Okello, you know. En ma dok kilwongo ni drum major ni kwa. Eh, drum major. En, yes. No, dwaro maber bene. Dok i ticce mwaka mapol ma en otiyo ni, obolo doo kicel keken. Only once. Mm. Most of the time, wiro doo malo, kendo ma pe pe tye ka nenone, tugi leyone ori, mm, ni weng. Mm. Yeah. So Okello end up tic bote bote ma onongo kimiye rwom me cagen um, and dok um, bote kituro otiyo bot Amin um, Amin omedo rwomme um, to lieutenant mm, um, and dok obote tugo dok obino bote dong omedo rwomme dong to superintendent me police. Mm. Uh, ki i kare pa Amin kono piny obedo rac mada pien onongo dong kiyinyo acol ayinya dong ka in acol dong kiyinyo ayinya ni ma dong meno onongo Okello pe buto gange mm? ka dyewor ao ki i barracks cito buto i kin piny ka mapat mm. Ci Amin owinyo lok eni onongo waco ah ka ngat mo ogudo Okello ci biywayo mony dok i kome mm. And en Okello obedo serving all gamente naka mere o kede wa i kom bot Museveni. Mm. En ma ki bot Museveni en onongo he retired dong in 19 um, I think it was 2002 mm. ma en dong oweko tic. Ma dong um, Museveni meno olwonge owaco ni ah in dong wan opwoyi mada pi gin ma in itimo pien um, he was the leading personality in all the independence celebration. No, Okello tye ka telo wi band, tye ka doro doro police. Ci dong Museveni wa in dong en kono maro gire miyo bahasha ni bahasha en cel ci yub ot gang ki omiyo um, bags me cementi. Mm. Ah, Okello dong ocito ma peya ocito kono odonyo i, i band mo ma onongo tye Lugazi obedo iye pi kare mo manok ka dong ocito dong um, odok gang pa onongo dong oyubo otte dong en um, en dong o bene gang ni tap lubwobo ni in i rwot in bed piny kany mm. Getu giyero calo rwot so um, Okello uh, obedo nyuto ngat ma ma kome mit mm? in ka kome mit ci bene bak tye mm? En kita bino kede ni uh, camo wi ogwang mutwo en wi ogwang mutwo kono um, jo mukene pe camo mm. Ento kede pe icamo i actually tye treated as a prize gin ma ni mit matek mada mm. ma ka gimiyi mono wore eno mm. Ci dong pwonye tye ni ka in kome miti mm, ci bene inongo bakcice mm. Anyway, ka med kuman ni anyutti bene tye in real life, you know. Mm. Dong an apwoyo tutwal, pe angeyo ka tye ngat mo ma dok mito medo mukene. Mm. This one has taken us to 7 o'clock. Right time to finish. Tye ngat mo mito medo lok mukene? No, okay. Lady Grace, adwoko bote dong wek dong waloro. Mm. Apwoyo apwoyo dano weng nen calo dong ngati mo ma dong de itito maber de imiyo a very good example. Ma dong pe dok mito ameda be dong that is a very good example. So atamo dong wawaco ki viewer ni wapwoyo ah, ngati mo ni acel mere omotowa keken. Ah, Lamego Christian iromo kwane mot mere keken keken enone. So Kete muted. Eh, mot keken oa ki bot awu ngat mo ma kilwongo nyinge ni Odong Charles. Odong Charles wapwoyo ba ocwalo ni hi, wan bene wapwoyo tutwal, wapwoyo bino ka neno the show. Atamo ni tin iwinyo lok ma daktar otyeke on the note of Okello. An oya angeyo ni Okello drum major keken and that is all what I know. Wane aneno bene ki i prison bulu ma nongo tye ka dore. Ento story en ma ladit obino kwede kit ocako kwede kwone, loko nyinge me cito wa i Catholic school ngo gi weng, myero kong dok myero dok kong daktar odug onwo again. Apwoya, apwoya. Okay. Okay, dong an apwoyo viewers weng. Ah, kita dong panelists peke ki jami ma ma awaca ni dong ah, meda ni wan dong warwatte wunu cabit abino jo cok amalo apwoyo. Hello. Wutye nenowa? Wutye live ba? Mm, okay.